don't want peace. I want problems always. Okwi. Ikapun di ilakait ijo ore. Ilakait ijo ikapun di. 2,000 ŋes erai ikapun. Okwi, 2,000 ŋes erai ikapun. I don't want peace. I want problems always. Akoto eoŋ aanyun bon ebe inakini ijo ikapun. Arai mam ijo ilemit eoŋ 20,000 kotololoŋo. Arai mam ijo iuto itiŋ 20, mam ŋa tinicari. Naŋan mam irapak aituk. Ituŋtuŋ ijo idwe, ituŋtuŋ idwe. Aur bala ebaga. Olem ikapun. Ikapun ŋun. Akoŋ 20,000. Arai ejai ijo apai nakoloŋ. Juma. Mam irapak aituk. Amunyu nepenen. Esukali nepenen. Emena. Emena nepenen. Okwi. Akoto eoŋ ice ikapun. Mama. Okwi, olemik eoŋ ikapun. Olemik bo ijo ikapun. Ikapun. Olemik bo ijo ikapun. Ipuji complain. Na iyareikini okwi. Ibuni ijo na ŋaŋala eoŋ bo ibuni aswam. Ilupe nedit. Do ijo aboŋun iware. Aibeloit ŋepur. Epol aswam, epol aswam. Ibuni ijo aiŋoror, aiŋoror. Emam bo isoma ijo. Akoto eoŋ ikapun. Ma, akoŋ ikapun. Okwi, olemik eoŋ ikapun. Arai lolo mam bo, lem ijo ikapun. Okwi, 2,000. Ŋes atiŋ eoŋ. Eoŋ. Mam eoŋ atiŋ. Ikapun, ikapun, mam ekoto ikapun lolom. Ewolo kosi eoŋ ejai alimokin eoŋ. I want the money. Arai mam ijo inakini ikapun okwi, mam eoŋ anyouno osait alo. Nodo kwana ikapun ejaas opale. Ijai iŋalakin eoŋ alosi aikopakin ijo ikapun. Bo abuni asoma, ayaun elelebikin osait. Bo iŋalakin, iŋalakin eoŋ. Do ijai aitodikin eoŋ. Emam ibore ni itodikit ijo eoŋ ediope. Emam achievement itodikit ijo eoŋ arai ediope. Konye akoto eoŋ ikapun. Adaun elupe lo. Bere eoŋ ainomar. Mam bo. Kede na icwar. Adum ne toni. Akoŋ ikapun okwi. Wadwe eton oboro. Mam bo, ikapun akoto eoŋ, alosi eoŋ agwel elunch. Da akoŋ alimokin 20 elunch ŋon bon. Akoto bo eoŋ 20 nu esapa. Tiŋ bere. Okwi, olemik eoŋ ikapun. Mam eoŋ atiŋ. Ejaas ikapun osimu. Okwi, olemik eoŋ ikapun. Ejaas ikapun. Okwi. Ijai aiŋaliŋal eoŋ kede 2,000. Ituŋtuŋit ijo idwe ore. Ekotosi idwe ainyam. Do ijai aiŋalakin eoŋ 2,000. Ŋes ikapun inani ijo eoŋ okwi. Okwi, 2,000 ŋes inakini ijo eoŋ. Okwi. Abeit. Ibuni aicancan, aicancan apakin, ebe ejai aiŋaŋal eoŋ, irumit edakon malanani. Kapun, kapun. Salane, salane. Aberu be siran ice. What's up, Soroti? What's up, Teso? This is Mr. Okwi and my beloved wife, Imugi. Amugi. Yeah, please subscribe to our channel on YouTube called Teso Hood for more clips, for more comedy, for more movies straight out of Soroti. Thank you. But I will.